Telefonda her gün takip ettiğimiz o mavi çizgi sessizce beynimizi değiştiriyor olabilir mi? İşin tuhafı bu sorunun cevabı Londra'daki bir grup taksi şoförünün beyninde gizli. Ama burada kafa karıştıran bir durum var. Bu kadar iyi yol gösteren bir cihazın beynimizi geliştirmesi gerekmez miydi? Belki de olan tam tersidir. Çünkü her kolaylığın görünmeyen bir bedeli olur. Ve bu sefer o bedel kafamızın içindeki çok eski bir bölgeyle ilgili olabilir. Beynimizde bir GPS var. Bu bir mecaz değil. Gerçekten beynimizin içinde bir GPS var. Beynin tam ortasında küçük bir bölge var. Biz farkında bile değilken tam o anda nerede olduğumuzu, nereye gittiğimizin haritasını çiziyor. Gözümüzü kapatıp evin içinde dolaşabiliyorsak, karanlıkta mutfağa gidebiliyorsak, işte bunu yapan o. Bilim insanları biz hareket ettikçe tıpkı bir harita gibi yanıp sönen özel hücreler buldular. Bir grup hücre belli bir noktaya gelindiğinde şu an buradasın der gibi ateşleniyor. Oradan ayrılınca susuyor. Birkaç adım ötede bir başkası devreye giriyor. Bu keşif o kadar büyüktü ki 2014'te Nobel ödülü kazandı. Adına da beynin iç GPS'i dediler. Herhangi bir cihazdan çok daha eski. Doğuştan gelen gerçek bir konum sistemi taşıyoruz. Ve bu sistemin tuhaf bir huyu var. Tıpkı bir kas gibi kullandıkça gelişiyor, kullanmadıkça köreliyor. Bunu en güzel gösteren yer Londra. Londra'nın o ünlü taksilerine şoför olmak istiyorsan şehrin yaklaşık 25 bin sokağını ezbere bilmen gerekiyor. Hangi sokağın nereye çıktığını, iki nokta arasındaki en kısa yol neresidir? Hepsini kafadan bilmen gerekiyor. Bunun için çok zorlu bir sınava giriyorlar. Hazırlığı çoğu zaman 3-4 yıl sürüyor ve birçok kişi yarıda bırakıp gidiyor. Araştırmacılar bu şoförlerin beynine bakmış ve o bölge sıradan insanlarınkinden çok daha büyük çıkmış. Üstelik biri ne kadar uzun süredir bu işi yapıyorsa bölge o kadar büyük. Ama akla haklı bir soru geliyor. Belki de beyni zaten böyle olanlar bu işi seçiyordur diye. Yani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar? Ve test etmişler. Aynı kişileri sınava girmeden önce ve çıktıktan sonra taramışlar. Ki başta söylemiştik, hazırlığı 3-4 yıl sürüyor. Sınavı geçenlerde o bölge büyümüş. Sınavı geçemeyenlerde o bölge aynı kalmış. Bir soru daha akla gelebilir. Belki bu büyüme saatlerce trafikte araç kullanmaktan, o stresten oluyordur diye. Ama onu da test etmişler. Aynı şehirde, aynı saatlerde direksiyon sallayan ama hep sabit güzergahta giden otobüs şoförleriyle kıyaslamışlar. Sonuç net bir şekilde ortaya çıkmış. O bölge yalnızca kendi yolunu aktif çizen taksi şoförlerinde büyümüş. Sabit bir rotada gidip gelen otobüs şoförlerinde hiçbir şey değişmemiş. Demek ki mesele direksiyonda olmak değil, beynini kullanarak yol bulmak. Hatırlayın, başta sormuştuk. Mavi çizgi beynimize ne yapıyor diye. İşte cevabın yarısı. Yön bulmak onu gerçekten büyütüyor. Tıpkı çalıştıkça gelişen bir kas gibi. Peki ya o işi tamamen cihaza bırakırsak ne olur? İşte madalyonun öbür yüzü. Bir cihaz size her adımda sağa dön, sola dön diyorsa beynin o haritayı artık kendisi çizmiyor. Ve bir araştırma tam da bunu gösteriyor. Kendi yolumuzu ararken o bölge çalışıyor. Biri bize yola adım adım söylediğinde ise neredeyse susuyor. Çünkü düşünmesine gerek kalmıyor. GPS bizim yerimize düşününce biz düşünmeyi maalesef bırakıyoruz. Peki bu uzun vadede yön duygumuzu zayıflatıyor mu? Akla hemen şu gelir. Belki yön duygusu zaten zayıf olanlar daha çok GPS kullanıyordur diye. Ama araştırmacılar insanları 3 yıl boyunca takip edip bunu da test etti. Kim ne kadar çok GPS kullandıysa mekansal hafızası o kadar geriledi. Ve baştan yön duygusu kötü olanlar GPS kullanıyor açıklaması doğru çıkmadı. Yani ok GPS'ten yön duygusuna doğru gidiyor. Şunun altını çizmem gerekiyor. Bu halen kesin bir laboratuvar kanıtı değil. Ama eldeki en güçlü işaret bu yönde. Ve bir deney bunu çok somut bir şekilde gösterdi. Bir deneyde insanlara bir rotada adım adım yardım edilmiş. O an gayet iyiymişler. Ama sonra aynı yolu bu kez yardımsız bulmaları istendiğinde çok daha kötü performans göstermişler. Yolda gördükleri yerleri daha az hatırlıyorlarmış. Çünkü o yolu hiç öğrenmemişler. Sadece takip etmişler. Oradan geçmişler ama gitmeyi öğrenmemişler. Kısa vadede kolaylık
uzun vadede yetenek. Hep aynı takas. Şimdi bir an durup geriye bakalım. Biz daha hiçbir şey yokken, ne harita, ne pusula, insanlar ne yapıyordu? Binlerce yıl önce Pasifik'in ortasında Polinezyalı denizciler hiçbir alet olmadan koca okyanusu aşmış. Sadece yıldızlara, dalgaların yönüne, rüzgara ve kuşların uçuşuna bakarak, haftalarca kara hiç görünmeden. Ve 1976'da bunu yeniden kanıtladılar. Usta bir denizci geleneksel bir kanoyu tek bir alet kullanmadan binlerce mil öteye küçük bir adaya ulaştırdı. Düşünün, ne harita ne pusula. Sadece gökyüzü, deniz ve hafıza. Ve binlerce kilometre ötedeki minicik bir adayı buluyorlar. Ya da Kuzey Kutbu'ndaki Inuitler. Her yerin bembeyaz, tek bir tabelanın olmadığı bir dünyayı düşünün. Rüzgarın kar üzerinde oyduğu tümseklere bakarak yollarını buluyorlardı. O tümsekler hep aynı yönü gösterir. Onlar bunu bir pusula gibi okurdu. Ama bir araştırma şunu gösterdi. GPS o topraklara ulaştıktan sonra genç Inuitler bu binlerce yıllık bilgiyi yavaş yavaş kaybetti. Cihaz geldi, gökyüzünü, karı, rüzgarı okumayı bıraktılar. İnsanlar bir zamanlar gökyüzüne bakıp okyanusu aşıyordu. Bugün çoğumuz tanıdık bir yolu bile telefonsuz gidemiyoruz. Şu ana kadar konuştuğumuz her şey araştırmalara dayanıyordu. Şu an söyleyeceğim ise kanıtlanmış bir bilgi değil. Sadece üzerine biraz birlikte düşünelim istediğim bir fikir. Zihnimiz aslında kafatasımızın içinde bitmiyor. Bir deftere yazdığımız not da, telefonumuza kaydettiğimiz adres de bir bakıma zihnimizin bir parçası. Telefon bizim dışarıdaki hafızamız oldu. Yolu da, randevuları da, hatta düşüncelerimizi de ona emanet ettik. Bunun bir güzel yanı var ama bir de sessiz bir tehlikesi var. Dışarıya verdiğimiz her şeyi içeride yapmayı yavaş yavaş unutuyoruz. Ve belki de mesele yön duygusundan çok daha derindir. Mavi çizgiyi takip ederken etrafımıza neredeyse hiç bakmıyoruz. O sokağı, köşedeki o eski dükkanı, o yokuşu, o ağacı görmüyoruz. Gözümüz sadece bir sonraki dönüşte. Bir yerden geçiyoruz ama orada aslında hiç bulunmuyoruz. Artık bir yere gitmeyi öğrenmiyoruz. Sadece yönlendiriliyoruz. Eskiden bir yere birkaç kez gidince orayı öğrenirdik. Gözümüz kapalı bulurduk. Çünkü o haritayı kendi kafamızda çizmiştik. Şimdi aynı yere onlarca kez gidiyoruz ama halen telefona bakıyoruz. O yer bir türlü gerçekten bizim olmuyor. Bugün büyüyen çocuklar ise bir yeri kendi başına bulmanın o küçük gururunu belki de hiç tadamayacaklar. Yolunu bulabilmek belki de bir yere ait olmanın küçük bir parçasıdır. Ve hayır, GPS'i atın demiyorum. Ben de kullanıyorum. Çoğu zaman hayat kurtarıyor. İşin güzel yanı şu. Belki de sorun GPS değil, bize konuşma şeklidir. 100 metre sonra sağa dön gibi kuru talimatlar beynimizi uyutuyor. Ama aynı yol şu caminin oradan sağa, fırının köşesinden sola diye anlatıldığında beynimiz çevreyi yeniden fark etmeye başlıyor. Yani çare GPS'i çöpe atmak değil, onu biraz daha insanca tasarlamak olabilir. Mesele aslında çok basit. Ara sıra o mavi çizgiyi kapatmak, bildiğin bir yere haritasız gitmeyi denemek, çevrendeki işaretlere bakmak, hatta bazen acelen olmayan bir gün bilerek biraz kaybolmak. Çünkü kafandaki o eski pusula ancak böyle çalışmaya devam ediyor. Kullandıkça. Ben mesela bazen bildiğim bir yere giderken bilerek yolumu değiştiriyorum. Çünkü bu bana farklı bir heyecan veriyor, bir huzur veriyor. O yolları sanki yeniden keşfediyormuşum gibi oluyor. Belki de bazen kaybolmak kendimizi bulmanın tek yoludur. Bir dahaki sefere bildiğin bir yere giderken telefonunu kapat, etrafına bak ve gör bakalım kendi yolunu kendin bulabilecek misin?